Aujourd'hui, pour cacher les trous d'une porte que je vais condamner, on va faire une petite impression 3D. Pour prendre mes mesures, je décalque grossièrement avec un crayon sur du papier. Ça m'a permis d'obtenir les codes précises pour pouvoir dimensionner ma pièce. Voilà la modélisation que j'ai réalisée. Là, j'ajoute des inserts pour pouvoir visser mes vis dans ma pièce. Il n'est plus qu'à visser mon cache sur ma porte. Je suis très satisfait du résultat final. Je pense même que ça mérite un like.